ket chom da benn eus ket ganto, ganti eno ka re a zo ket ennon. Setu ma droet eno disken da, da Gerdangi. Hag eno Kerdangi mo gwelet Jean-Louis, Jean-Louis zo ar mara bras eo. Jean-Louis eo eno, chom da gontañ istor dezhan, tousk ar saout an Jean-Louis c'hoazh, me me oa ket gante. O me ket chom da penn a diskutiñ gant Jean-Louis. Kompen oa, ec'h un tamm laou diskempenn oa eno ivez. E ris ar fosalisi eo. Gasaig a mevel vras. Mais alors, ne oa sacré perfil ganto. Mais non, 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 e, e Kerdangi ma les Champs-Élysées bremañ. Ya, Jean-Louis, me ket kalz a dud eus an defile. Setu, allez, bon, bon, an fil, me re zo chalz ganeoc'h. Setu poent mont da lor eno, ma bet amzer, ma stad er saket tablo ben eo. Goude sailh en kalon ar tout, e lampe ba er sfoz. Ma, ma la Jean-Louis dezhan, a chef eus tapet eus an gargan e lare. Feu la sailh va vanto lo kwele vas. Da vanto, vanto bulen, en vanto kolen. Ja, sailh, ne ket va vanto me, ma ha skouter zo bas.